Asmadihita saluhutna huriana holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adorang so tabegi hatan debata di tetikion jumuloi tamartangiang. Pinuji pinasangak maho ale Tuhan debata jaho bapa rasiroha natoktong mangaramoti marmudu-mudu ngulu nami saat di bagasan tikion. Ale Tuhan neng mahami manangihon hatami pasu-pasu mahami na manangihon hatam di tikihon. Olan mga saun gorne nangmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami. Amin. Hata yang debata di hita di tikion di hari Kamis 6 April 2020 imana tersurat di Yohanes 10 ayat 15. Songon madidok disi aisi tiruan do hulehon Tuhamu asa dibayan hamu songon naung hubayani Tuhamu sebab aku telah memberikan suatu teladan kepada kamu supaya kamu juga berbuat sama seperti yang telah kuperbuat kepadamu. Hitana holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sahalak guru tentu ikon gabe tiruan. Sahalak guru sosok na ikon di parohaon ditiki mengajari. Salah guru imana ikon mangalehon pangajarion na dinggan tumuridna. Alani adong pandohan na mandok. Guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Artina aha naniula ni sahalak guru. Somal nado ditiru jala diihuton aka muridna. Ubaheni saya berusaha do aka guru patari dahon sikap na tahu tiruan marhite pambahenan nadinggan mulu ias jala rapi gurui murid nape rapi jala ias mulu disiplin gurui murid nape totu gabe disiplin alai mulu guru nadang disiplin murid naipe boy do adung dohot gabe dang disiplin. Kita na holongan mulut aida turpukon hatanya debata di tikion. Ima hatana pinasaat ni Tuhan Yesus tu akasisian na namandok. Aisi tiruan dohuleon Tuhamu. Asa di banamu songon naung hubaini Tuhamu. Pandohanon ima uju Yesus rap dohot sisean. Ditiki mamuri patni akasisianna. Adorang sotar takup Tuhan Yesus nalaho di parsilakon. Diwahan Yesus do contoh tiruan di akasisianna. Ima nama muri patni sisean. Membasuh kaki adalah pekerjaan yang paling hina. Dan biasanya hanya dikerjakan oleh seorang pelayan atau budak. Jadi ditiki Yesus patu pahon ulaon mamuripat ni siseanna dipatuduhon Yesus do narade ibana. Narade do Yesusi dipatuduhon ibana do sada teladan sada tiruan di bahen Yesus tu siseanna. Hape tabuto do Tuhan do ibana, anak ni debata do ibana, Mesias do ibana, guru do ibana. Guru yang sangat dihormati pada saat itu, alai dipatutoru do dirina di posisi yang paling terendah, songon sahalak budak manang pelayan. Kita na holongan sadatiruan dohot motivasi do na pinatuduhon ni Yesus imanakin na songon guru ibana narade ibana
Jadi hita pe asarade mahita maniru songon nabi nahen di Yesus tu hita tu sisianna ima narade maka holongi narade manesa dosa manang hasalan hahurangan ni dongata jala dipangido do sian turpukon tu hita amanginang ima pengorbanan na ulu menanggalhon sifat egoisme na adong diderita menanggalhon status sosial yang tinggi jala diigil dosia kita asa maroha na yas jala bulus mangihuton Yesus dohot manggulahon holong atau kasih yang diwarnai dengan kerelaan untuk melayani, merendahkan diri dan berkorban bagi pihak yang kita kasihi. Atong tati rumah songon nabi nahen ni Yesusi. Amin. Martangi yang mahita. Moliate Tuhan dihatam nang ubege ami. Saya urupi mahami ali Tuhan. Asa boy hami maniru songon nabi nahenmu tuhami dipatudu hodo ali Tuhan tong macai balgado holongmu tuhami akajol mapardosawan ajari mahami ali Tuhan dongani mahami di bagasan todimi holan mangasaon gorne nakmu Tuhan Yesus Kristus hu puji hami maho saro disaliling nililingna. Amin.